Good morning, Papa J. Boy Nonoy. Isumbong lang nako ang akong best friend. Best friend na gisumbong ba? Best friend Sumbong ko lang, Papa J. Boy Nonoy, bangod kay... Kung dili, tungod sa iyaha. Dili tani mi magkahiwalay sa ako ang nobyo. Ay, aba daw manan ko ng istorya ba? Nga si Arthur. So, basta mag-Arthur lang yung pangalan. Arthur. Ini, Papa J. Boy Nonoy. Dugay naming mag-best friend. Sa akong amiga. Ngay tago na lang nato sa pangalan nga Sheila. Sheila. She loves me. She loves me na. Sila na nga. Siya na nga. Sila na nga. Yan. Sheila sang paraiso. Good morning sa iyo, Madam Sheila. Ini, Papa J. Boy Nonoy. Among pag-best friend na daw, mag-utod na lang kami Aba doon. daw mag-untod. Pero, Papa J. Boy Nonoy, nabungkag Abaw, nabungkag. ang among pagka-best friend. Nga. Sang nabalaan ko, Papa J. Boy Nonoy, kag-reveal sa ako ang boyfriend nga si Arthur. Nga. Doon na sila relasyon. Ay, aba. Agay, kasakit. Ay, aba. Daw nanirador lang ikaw pagtiro mo sa Dicol. Nadala sa Papatimaya ba? Amo na, Papa J. Boy Nonoy. Ngasta karon daw hindi ko mapatawa ng akong best friend. Kagang akong boyfriend. Ay, aba. Pero ang problema ko sa Papa J. Boy Nonoy, kay since nga ginbulagan ko ng akong boyfriend, ang boyfriend ko, nagkabalik-balik man sa Ay, ako. aba. Nagkabalik-balik. Basta kinabalik-balikan. Ano? Basta ginabalik-balikan, Papa J. Sigurado gina. Kaya ang hambal ko nun niya, Papa J. Boy Nonoy. Ako gidaw. Ang ihang gusto. Watsing ganon, matamis, ikaw ang isa malasay. Malasay magpalangga. Actually, Papa J. Boy Nonoy, gitagaan ko nag-freedom ang akong ex-boyfriend, nga si Arthur, nga akong best friend, nga si Sheila. Pero nga, Papa J. Boy Nonoy, hasta subang. Ang akong boyfriend, ako paghihapon ko no ang iyang ginapangita. Kaga mo niya mga natabo. Amo niyo. Oh. Sige, Patawar ako. Tor. Mia. Kapalo ka man siguro, Tor, kung ano kapalangga kag kamo ni Sheila. Gikabi ko naman si Sheila nga ako nutot. Pero nga, Hindi ko palangga si Sheila. hindi mo palangga, pero... hindi mo siya palangga, pero may natabo sa inyo dito sa kamaisan. Aminin ko, Mia. May natabo sa mo sa kamaisan, pero nang harvest lang kamig mais. Nang-harvest ang mais, pero nahapaigin. Nag-isa pa nagapamulak, nagapagsaling-sing pa lang ang kamaisan, hindi pa pwede harveston. Kung wala sang tao nga may nangumpay, wala gid ako kapalo. Pero dili ko tumatuod ang giyambal niya sa inyo. Wala gid ako kapalo. Hindi ko tumatuod ang giyambal niya nga nakita niya kami. Gimpapatin niyo ako nga mangulitis lang kamudua. Mia, Gipapatin niyo ako nga mangulitis lang kamudua. Apang ano?
Apang ano, gintunok mo siya eh. Gintunok mo. Mia, Maayo lang saksi ang pispis, ang baldang pispis. Tunok mo. Mia. Tor. Katong gihambal sa nakakita nga nagkaon mi og mais. Wala mi nagkaon og mais. Ay, agad nakita, Tor. Dili ka na matuod. Wala ka na sang dapat ibutik pa sa akon. Dili ka na matuod. Kay kita niya gid kung paano mo restilyuhon si Sheila. Kita niya gid kung paano mo restilyuhon ang iya nga mga sulay. Kag nagkahambal ang nakakita sa inyo, grabe ang lubong, perte kadalom. Pero Mia, biskin kami ni Sheila subong. Matuod. Ikaw pag-iapon ang akong gusto. Kag subong may itsura ka pa nga ipakita sa ako. Sa mga natabo nga to, may itsura ka pa nga pakita sa ako kag magbalik ka sa ako. Nga asang natabo ka mo ni Sheila, ano ang damin niya nga wala ka na ako. Sabta ko, Tor. Wala. Late ko na ni-realize nga. Sabta ko, Tor, kay kung hindi, katilaw ka gid sa akong rotor. Late ko lang na-realize. Mia nga. Ikaw akong palangga. Kag mas maayo ka kay Sheila. Gigay ko ba mo nga itong relasyon sa sulod sa pinagkatuloy kag ibaylo mo sa manog ko nga best friend. Sa imo ko lang nabalan nga ang itom pwede magputi. Wala na ako may mahimo, Senator. Tungod si Sheila, hindi ka balo magpaputi. Kung sa akon mo lang inanaguman, Tor, pasalamat ka. Naaguman mo na sa akon kung paano ko papution ang ito mga kalimutaw. Yung paputi ko pinaagi sa pagpalangga. Ang pagpalangga nga wala sa iban kundi sa akon mo lang makita. Tinuod na. Apang ano, Tinuod sang na. nakakita ka sang duwa ka mga... Sang nakakita ka sang duwa ka mga... Sang nakakita ka sang duwa ka puno, Tor. Nagpasulay ikaw sa liso ka mangka. Karang liso ka mangka. Nga hindi mo makita. Sa akon mo lang makita. Tungod ang akon nga pagpalangga, Tol. Ang akon pagpalangga, Tor. Tanawa, Tor. Tanaw ka, Tor. Sa mata makikita. Sa mata makikita ang luha. Pag ang luha magbalatol. Muta! Muta, Tor. Muta, Tor. Nga gamoy na ka. Imposible nga makigbalik ka sa akon. Imposible na ina, Tor. Tungod yung paagyan mo na ako. Mia, bulagan ko si Sheila. Hindi na. Bulagan ko si Sheila. Magbalik ta. Hindi na. Magbalik ta kay gusto ko magkanta liwatog. Mas puti ito. Mas puti Hindi na, ito. Tor. Hindi na, Tor. Hindi na, Tor. Kag sa subong, Tor. Mia. Kag sa subong, Tor. Mia. Hindi na, Tor. Sa subong, Tor, nagaplano na ako, Tor. Anong plano mo? Si Kapitan Atan, Tor. Kamu na ba? Nagaplano na siya, Tor. Kamu na ba? Nagaplano na sa Tor nga harbisteron niya ako. The sweet love story that is Hindi na ako sa imo, Tor. Hindi na ako sa imo, Tor. Pero Mia. Nadudla na gid ako, Tor. Pero Mia. yours to Ako imong boyfriend, di ba? Oo, Tor. Pero, sang una pa to. Sang una pa to, Tor. Kamu na lang ni Sheila, Tor. Kamu na lang ni Sheila, Tor. Kabigon ko na lang nga, Tor, nga nangin kita, pero hindi itinadana. Tor! Tor! Mia.
ginapalik ko na ni sa imo, Tor. Ano na? Kay oras nga ginasuksok ko ini, Tor. Madumduman ko ang kagita. Ibalik ko na ni sa imo, Tor. Ang ano na? Ibalik ko na ni imo nga step in kag ismagol. Looy si Tor. Sige lang, Tor. Importante nga nakakuan ikaw. Importante ka nagkaagi ka. Nagkaagi ka, Grastillo. Pero... Para hindi kay ba- Mia. Mia! Di ba si Mia? Mia. Kailan mo? Mia. Mia Khalifa? Si Kwan lang, si Mia Kalima. Ay nako. Budlay ni mga nga nila. Amo na lagi na.